fia papari i le tampo ua ai le polango Samoa le atunu pele o tutoyo folofa mo fatalo fatu. Ia ua foi lau sila mai moa ma lau tāpua inga whaafongfonga. Ili nei foi tāwi ngalua Samoa ia ai maisi o le tāpua kalame whai pea o papari ili nei li tampo ua ai le polango ia mamotu ngā awha. O manatu o le tū musu. I mea iau o nā. A ngā i ei li tāpua kalame ma le tā sanga ai maisi fo i li tāpua langa. Ina ia whapena o na sui sui ai. Le tāwha solo Samoa ina ia whapea o na so. Ia oi. O le aunga leo aute. I le la ngona whatau wa o le au aunga. Ua mafuai le nei te au ringa lua Samoa ma lau tāpua inga. A songa fua le nei i a te au tonu ao te oro nei. A so lua se fulu, ia, o februari lua a fe lua se fuma le tolu. O te ioe whapena fo i tāpua inga i whanua i si o tātunu pere o Samoa, ia manisi o atu motu o le Pasifika mātunu. O le ke lope o lo whapena o na aso tutusa, lenga tutusa. Ia mtulanga i pei o na iai, le au au nanga whatau wa. Papali ili nei li tampo ua ai le polango mai le ai au kina. Ia oi. Le ai o folauma. I tutonu o te arone. Malo le folauma nuia, malo le pali. Malo le tāpua i Samoa se ua whaafitai sa ili malo. Ia oi. Ua whaiwina le tele o ngā duenga le nei aso. Sa fita i tunga i aile pa ia male malu o Samoa poto o walava. Sa ilinga manuia. I le tino o wale tausinga o aina. Ai maise o na ialo ma whanau ina i whapea o na wha onga i ratou. Le anga o le lumana i leo oe ma umuatai au. Le ngā pa ia le atua, ia ai maise fo i Samoa e malau tāpua i whafongfonga. O lo tā sao i amanua. I upu whai o malo ia ai maise. O le tā mātongi o wale ati na ina. O le tātunu pele o Samoa. Ai a o te aroa, Ausitaria, Amerika. So se tafa le lalang. Dele o lo whapena o na papa awai sa ili malo ai mangarulu e. Ia le pa ia poto o Samoa. Fo i le vi inga i le tua o Sarapota. Ia umawhai o na tātou toi whiroa. I le nei te au mātanga o fie, ia, i lau sila mai moa, ma lau sila whafongfonga. Ai, tala no atu pari i li tampo ua ai le polango. Ia. Ue tanga i ane Samoa e lo uatu nuk pele i tūlanga i pe ona iai. Le au tu o le launga. Le aunga au te o mafufonga. I le nei te au li ungalua ma le tāpolo kalame o se whaafisiri e whaatupu manatu. Ai o se fisiri tu sao. Ua manatu ai papari i le tampa ua ai le polango Samoa ai maise o lau tāpua i whafongfonga e au o na tātou fisiri ngi ai. Lana fionga i tete i fono. O le whatuotua i le atua Samoa o tasi, le a fionga i le Liminster o whatuanga ma whainga whaiva. O le tama whasau, o le tama aina sa pua ma aina sa mari toara. Le mamalu u whalitoro. Ioi, e leo toi pō malei. Ai o le whaafisiri ue tanga ia e Samoa le atunu pele i tūlanga i pe ona iei tā pōl kalam. Ua manatuai papali i le nei. Fio i waa ta ula mo le lua. Le tampo ua ai le pola tu sa o le whaafisiri i le sunga le Laauli a le mali atoa. Lau sunga Laauli. O faise ami alo wanga. Ma fuesia. O le upu tau tino le tāpol kalame Samoa a. Ua Fefe ma pala ai. Tuilaepa sai lele maria de ngoi. O le autunu na o le launga whaatampo ua ai le polango. Ai mai se, o le tāpol kalame whai pea ma le tau liunga lua le nei. I le asonga fua o le amatanga o le nei vasa Samoa i ka fo longa ma le tā asanga. Ua ou manatu ai tu sa o le fisili. Le anga ua nginga
i le ea le atu ngarunga. O le sunga i a Tuilaepa, sa i lele malia le ngoi. O le taitai o le vaenga wha fai, le hero pipi, a o ia o le whaipule, o le itu malo, wha palota o le paha. O le ao, iai le ao te lenga. I le au ngau au te ma le au tu o langona. Ma mawhauwhaunga wha tampo ua ai le polango i le atoanga. O le mōritanga, ai mai se fo i o tūlanga i pei o na iai le whaafisi, leo e sida mai moa o e sa moa le atu pele ua au tū iai. Le motu ngā afa ma le launga wha tampo ua ai le polango, i le nei te au ni ngalua o le tā mawhitanga. Ia e fo i le vi inga i le atua. E tātou te patpatia le anga le lei o iopa. A wā ua ia whaia mesi siri. A wā oe sa moa le atu pene. I le tai awa na le lao le aso le nei sa moa le aso lua se furu. Fe puali lua fe lua suma le tō. Na whātung ni ai se tasi o potu whaamsino. I le maota whaamsino le tātu. A wā lava le whātauto ina. O le ua tusi a ao i ai, ua si i ai. A ao o le whamasinonga le tātu, ai mai se, o le komisi o whamasinonga, ai a, le ioenga le tā whainga malo. E a vea, ma sui presidene. O le whamasinonga o whanua msofa. Nana fionga i le matua i le usori. Na fionga ia afamsanga. Michael Soona Lole. Sa moe manau tāpuenga. Ua atoa tino o le tauna. Ua atoa lanu o le nunua. A whai e toi tepa lau a sanga mal tātou sa inga e mai se fo i o tūlanga i pe o na iai tā malanga sa moai ina ua mai a. Le whainga whiwhiringa a tātou i le asoiro a pilira lua afe lua sumaltas. Telemanu noa i mena tupu. No o lava i tō whinga i tūlanga i pe o na iai lea matanga luenga ma lea matanga luenga i tutonu o le tātou. Na whatosoa ina whapau tolo o loi. Le tō whale moe ma le whaututanga. Ua milosia whaatasi ai le anganga lue. O tupu matamali i o le tātu ono le malosi o le politiki. Ai are whamasinonga o whanua msuafa o le tātu usanua. O se tasi o i tūtino o le tātu tolu o le tātu whainga mano. Sa o tātou te pisa. Sa tu alanga papari i kampo ua ai le polang. Mai lava i le lua o lua sfu maltasi tausangan se mawai atu nei se o lava le kai au ni unga lua le nei. Ono le mauto. Tūlanga i pei on tūla i mai. I le whamasinonga whanua masuafa. A o vea. La fionga i afpule ai. A tila ropati o ia o le presidente o whamasinonga whanua masuafa. Na lu ngā lalo. Na le ngata i lea o tō whinga safa pena o na ia to tofi whamalo si ai. Ia nisi fo i o tamali i o le tātu a vea ma whamasino o le whamasinonga whanua masuafa. Ai a le sa tele i ai tātou whamatawa. Ai a le sa vea ma whamumua. Ma whaururu i ai tūlanga o ia o le komisina o whainga palota o le tātu. E le ititi, e anono ai. No o lava i le kapisa i tūlanga i pi ona iai le awa tūmana au mai o le whemio sa inga. O tūlanga o le politiki ai maise o vaenga wha whai e lua. I le whatuatua i le atua sa mo o tasi ai ale hero pipi i le taita inga Tuilaepa sa i le malia le ngoi. Ai maise foi. O le sao le tā malo o e whiwhiria sa moai i lalo le taita inga i lana fionga le safa apito. Fia mena au mi mtafa. Ai le whamasnonga whanua msuafa sa moai. O le ute o mea uma. E i oe le tā por klame o le whatu mea.
o sos tangata Samoa. Le whamasinonga e ese le wha me melo i ai le tāpol kalame e mal whatau wa au le au na e pe on talanoa. O te tualanga i ai le anga e whainga tā Samoa. O i e maua i ai le ani o tonu. O le sao, male sao. I mata upo lo whapena, o nā ngā i pe i ai, le pa ia ma le mamalu o Samoa poto. E whina wina. Le ani o tonu, o mea o tutupu, ua tutupu, ma sanga tutupu, ma o le a tutupu mai. Ili saufa inga file mui tonu o ainga nuu mafia ona. O le tātu pele o Samoa. Ai le tau li ngolua le nei sa duaina o pati patiam o whaaftaifo. I lo uloto e fo i ai le vi inga i le atua o sa pauta. Ua aia le matang o fie o le anga le leio le tamau ila. Ua atoa langu o le nuanua. Ua atoa tino le tama. O le ngata ilana fionga i le presidene o whamasnonga whanua masuafa. O ali i o le whamasnonga mtamaitai whamasino o le whamasnonga. O a fionga i whamasino o i presidene lango umai atofia. Ai ua atoa tino le tama Samoa. Ina ua whaatautoina. Le a fionga ia a whamsanga. Michael Sonolore. E vea masui presidene. O le whamasinonga e ese le tāua. Le soifuanga o so se Samoa. Ai le mai tau le tāpol kalame Samoa i tūlanga i pe ona iai te alu i ngolua. Ma lea fo i tāua o lea whaate singa. E ese le mātanga o fie o me e whaia e iai le nganga o le atua. E ese le mātanga o fie o mea u whātau nuina ono le musumusunga le atua. E mamalu, e paia. E la ngona i tino matangi lele. Ono o tō whinga ua whapena, ono tō whia ai. Le paia ma le mamalu o Samoa, o walava, so se whaiva ma so se tiute. Ua anga waa ia, e tau tua ai Samoa moana tangata. Na atoa, tūlanga e pei ona iai le whamasinonga malu o Samoa. Na waila na fionga, i le sui whamasinsili o le whamasinonga mawalunga o le tātu, a li matamaitai whamasin. Na waila na fionga i le minsta o whamasinonga o le tanga luenga o whamasinonga le tātu, ai mai se foi o lana fionga le minsta langolango. Lana fionga i le loia sili, balona ofisa. Le presidene o le whalaptonga ali i matamaita i loia o le tātu. Ua atoa mea uma i le tilo ma le mātamata. Ai ale tāpua inga i ainga o wō mai masani. O e sa whapena o na lolofi atu Samoa se i mori mawina. Le vala uina o lana fionga i le matua o le usole. A whamsanga Michael Sonolore. Ua tūlai mai matofia e langolango sua i lana fionga i le presidene o whamasinonga whanua masuafa. Mumori ai le anganga o le whamalo le whaafitai. Mumori ai whamangianga le tāpol kalame ai a oe Samoa poto malau tāpuainga. I lea fo i tamari i o le tātnu ma le tōwhinga o tūlai mai. Ai le whilwhilinga o sos tangata i ia tūlanga mawalunga ma tōwhinga ua lava le whamasinonga whanua msuafa na saunoa iai masasa iai lana fionga i le presidene. I le tae ao le aso le nei mare. Tā ua o le whaatasinga. Na ia tā ua i ova se lau i lātou sa iai le whilwhilinga. Mai lea se lau i lātou wa iai to mai o i lātou ni loia
I tu tonu o le tātu. Ai ili whiwhilinga ma le sā ilinga o se tasi. E tusa ma le tōwhinga e pei ona tōwhi ai le awhionga ia awhamsanga. E le ngata ia atoa le se furu tausanga o ngā lue o ia o se loia. Ai o vātu ma le tolu tausanga o a vea o ia o se matai tausinu, tausi ainga. I tu tonu o le tātu. Ua tasi ai le whilinga ma le sā ilinga. Ua tōwhi ai ia lana whionga, ia awhamsanga. E tūlai mai, e nā te tau a venga. Le nei tō whinga, tā ua wale whamsinonga whanua msuafa. Ua whamanuia le prestene, o li I matamaitai, o le asosi, o lo ia o le tātu. Ua whamanuia lana whionga, i le tamaitai lo ia siri o le tātu. Ua whamanuia fōi, e whamasinonga māwalunga o le tātu, ai ala na whionga le prestene, mani mamalu, o le tanga luenga o whamasinonga o le tātu, I le tūlai mai, o awhamsanga, Michael Sonolole. O mamana. Ia e tūlai o oio se toa. Ia e toa I le ami o tonu. Ia e toa I le whai unga, e sila fia e lau whionga. E maua I ai le toa file mu o Samoa poto. E maua I ai le tonu ma le ami o tonu. O le sulfa inga. A le paia ma le mamalu o Samoa. O lo o auto ba atu, maanga I atu. I fonga o le malo. I mata upu fai, ia walama. Le loto I fale, faale aina. Whamanuia le tua o sa pota. Ile tō whinga ma le wala uina. Mua wala waila ua whionga. A wale tautua ina o Samoa mo tangata. Ia mai. Fe mai lau tuo le lau ngā pari I kampo ua ai le polango Samoa. O se whaafisili e o maonga. Ai o se whaafisili e whaatupu mlatu. Ua whasilingi ai e papali I le nei kampo ua ai le polango. Le sunga le Laauli a le mali e toa. Lau whionga I le keitai fono o le whaatuatua I le atua Samoa utasi. Lau whionga I le ali minsta. Lau whionga I le ali whaipule o ngā ngai whamaunga numero to. Ua whaise api. Ua whaise fita alo ai. Mafua isa. Ua salalau I le ea le atu nganuka. Ua I lunga o penga tu whaatalanga mafisota inga. O atu ngalunga ua iai le Fefe I Tuilaepa sa I lele mariele ngoi. O le winga leo le whaafsili ma le autu o le launga pari I kampo ua ai le polango. Ai mol sir fia e lau tāpua I whafonfonga Samoa. I le nawa ia sanse I mwaiat nei ma le tapisa I tūlanga I pei ona iai. Le marusi anga wha e tisi o le tātu. E tō le pūlou, e momoli fo I le nganga o le wha malo ma le wha aftai. O le tāpō le kalame. Anga I atu I le ua wha ululu I ai. Ia tūlanga o fisota inga o le tātu. Ai mai se, o lana tu o lango. O tu ina ane I le minsta o fisota inga. Ai mai se foi o whaamtalanga wha ten kolosia I le ne vai tau Samoa I tūlanga I pei ona iei tō whingal o le tāwhainga malo. E au o na whaia. Maasia ma whaia se sa ilirika. I le taita I fono ai mai se o komiti whafoi. O le marosi anga wha e tisi ai o le tātumu u le APC. Ua tapisa le atu. Ua se taitalinga lau whaafonga.
i le avatu ma le au mai. Ai ua mai a fofola le fala. I lana fionga le minista. E a ia mtanga luenga. Ai maise, o le marusi anga fa e tisi o le tātu. Le a fionga ia olo fiti vai. Ai sa pari mo ia toi tā ua i tūlanga. E pei ona iai ta pisa le tātu ni nawa e sanse i bayat nei sa moai. E iai le tā ua. Le marusi anga fa e tisi. I so se Samoa, i so se company, i so se whaalapu tonga. Au noa mani malusi anga whae tisi le tātu Samoa. Ona mate ia roa lea, o tūlanga o lo iai le lama le fili mali ki apolo. Ua manino le finangalo o le fionga le minsta ile mta upuli nei. Ua ia whaamuta inai. Le au nanga i la tau e pei on ta ua ai se ia ngā i ai le sa i linga ma le susuenga. Leanga u whaisi kong kāre tisi al tātu. Ai fōringa mai sa mai. O lo ta fili sau noai. Se vaenga. Po se fitfita. Po se ami. Po ai lava. I tūlanga o lo whapena, ona iai, lo lātou ta mao Aiga, tā lo whai a Samoa. Tātou tā lia. E io le tā por kalame, ai maise o le tau muli a pari i tampo ua ai le polango Samoa. O le vai a sāra hole nei. E tātou te mau ai le sao ma le saonga, ai maise o le ani o tonu. O tūlanga e pe ona iai le matau. Il malus anga fa il tisi o le tātu ai maise o le EPC ma le ano noai. Le ano noai o miliona o tupe o ta fili sau noai ni tangata po se tangata. Ia ai maise foi o i latou na ave iai le whātua tuanga o Samoa poto. Au tu o le launga. Ma ua fisingi ai e pali i le sunga le Laauli al mali to. Po ua whaisa ngami. Ko mai puro pati. Whai puro ami pati. E ta utuai i le fionga. Il te teifono le fatu tua i le atua Samoa ukasi. A mga mia se ami. Ia whasalau ni abongo. Pai mai ua Fefe Tuilaepa. Ua matau Tuilaepa. Ua whaaleo le akunga lunga ma le popole o Tuilaepa. Ona o whana. Na au ina atu le nawe a sanse i mawai atu nei sa moai. E le sunga le Laauli le mali toa i lalo. O le laisene ua wha ua mai a wha marmana maina. I lau tāpua i whakufonga. O le laisene ua i lalo o lona atari. Ai le fau. I le fau i le Laauli le mai e toa. I le tūlanga e pe ona iei le laisene o le whatawina. O whana. Mautu tau. I tutonu o le gādnu. A mata mai lava. I ona tua a malona tupuanga. Ai wha mai a Tuilaepa. Ua tu sa o ai langona o Tuilaepa i lana fionga li tamaitai pāli. Lana fionga li minsta o leo le tātu. Ai mai se fo i o komsina o leo le tātu. Ina ia tāo fia, ma wha lea o ngai. Le laisene pe i ona tā ua, pe i ona whātino ina. Ma tau au ina, e le sunga le Laauli le mali e toa, i lalo o le ingoa o sionata. Ai se atu i la epo o manatu ai. Ai se atu i la epo o wha leo ai, i e ia langona, ma tu atu ai le tu musu i lana fionga le tamaite pāli.
ua whasalau fo i e Tuilaepa tūlanga, wa ia tā uai. O le minsta o whātu anga mwhainga whaiva, o le sunga le Laauli ale mai e toa. Sa whai le lato ami mono so. Sa whai le lako ami mono so. O le winga le walai o na manatu porklai. Tu sa o le whaafsile sunga le Laauli ale mai e toa. Le anga e au o na iei se wha mauninga. E au o na iei se tari manino. A wale tā pua i whawhongwhonga. Ale pa ia mane manu o Samoa. I le onga o tua inga. Mea le alau sunga i le Laauli ale malito. O le fisida pari i lei tampa ua ai le polang. O whai ari se ami alo uanga. Le anga o leo sa lau le ea, ua tala noa Tuilaepa. Ua whai loa lo na popole, lo na atua tu vale. O lea atu ngalunga, ua manino ai li tau muli le whalonglonga papahi i tampa ua ai le polang. So le ua Fefe Tuilaepa. Ua Fefe mapala ai Tuilaepa i ate oi. Lau sunga i le Laauli al mai etoa. Ona o tūlanga, e pei ona iai, whana e pei ona au inatu, tono le tātu, o whana e whaatanga ina. Ai au ona laisen, e le pa ia mane mamalu o Samoa. Ia ua lava le pui ngā o whātuanga. Tau tino Tuilaepa i tūlanga e pei ona whailo ai, lona whinangalo popoli. Le atu ngalunga o papastui. Tā lo whai manu mane o leo lo tātu, e a fia i whanani. Lea le winga o lea, la ngona o whailoa e Tuilaepa. Oni la ngona ia, e momori ai se tō whawha toi ina, ma se tō whamatua. O se sa tui matangi olo ma vea mata i tai o Samoa i le tele o tausanga. Ua atu si ailo na lima, anga i atu le sunga le Laauli ale mai e toa, ai mai se foi, o whana i pe on ta ua mata pisa i ta atu u Samoa. Ua ia whape mai, tā lofa i leo lo ta. E a awhi ai manu o le soifua, o le ola, o malu o le malo o Samoa. Ai se atu le ua. E eise mea o iloa e Tuilaepa. Ai se ua whaanina wai Tuilaepa, ia tau fia. Whaaneo ngā ina le laisene. O le alo e whaasino i lana fionga i te teifono o le whaatutua i le atua Samoa utasi. Le sunga le Laauli ale mai e toa. I le au inatu. O whana mautu tau. Le kua aingo le sulua. Le vaenga le putasi. E ao ngā i tūlanga i pe ona iai whaato anga le atu. Ai leo toi pō ma le Samoa. I le tau anau ma le tangi talatala. Na tā ua i le launga whaatau pou. A le whaipule o le whanga mwhareasela. Le tālo sangan tu inatu i le mālo ai maise o lana fionga i le minsta o whaatoanga. Le sunga le Laauli ale mai e toa. Ua matua i whaatama ia whaatoanga alo i tu malo. Ona o le malo si o tūlanga i pe ona iai pua ai vau. O povi ai vau. O sol whanua ai vau. O manu vai wha, ma manu vai lua ai vau. O lea noano lea. O tūlanga i pei ona, fofola ai le mana onga. O lea foi whaipule i tutono le mota whono o Samoa. Wa le nā oia. Ai ua se talinga i fia whaalongo i ai li tā pol kalami i nisi foi. O whaipule o isi i tu malo. I le lango ina. O le talo sanga ma le aunga. A le whaipule o le whanga mwhareasela. Le launga whaatau po. Na amata i le tatalaina o le talo sanga i tūlanga. Na ia tā uai le tele. O pua nifo mo pua aivao. Ia i ngā utala. O whanua o nuu mafio anga o le tu malo.
E o lava I povi mi solfani. E io e papari I li tampo ua ai le polango Samoa. O le aunga leo aute. O le anganga lea I lana fionga. I le minsta o fato anga ma whainga whaiva o le tātu. Se I tau fo I ai le whawhitau I e pe on te talo ai. Ia le whaipule o le whangam whalasi. Ai mai se fo I o isi I tu malo ngaru lue o le tātu. I tu mua ai mai se o pule ono I salafa. Anga fo o mankao e Tuilaepa. Ma le hero pipi. Ai mai se o le sa tula I mai ma vea ma komisina. O leo o le tātu nuu Samoa. Na se ima vai atu nei, le au ino tūlanga I pe o ni ai, whana mai Aiga. No o mafio anga matangata o le tātu. O mai whaaleanga. Ai ese le tāua o tūlanga o e pe o ni ai nei a upenga Samoa. I le leo ina o whanua. Ai mai se o le whalaloina. O tūlanga I pe o ni ai manu la wha. Ma whaaleanga ai, mea tuto. Fa'atu anga le tātu. Ai ua tau tino le Laauli ale mali e toa, o le aunga lea o le whamui moe. Ua tangi sae wa le ngata o lona I tumango. Ona ainga. A o le paia mane mamalu o Samoa, ua tangi sae I tūlanga. Ua makaukia le ami e pua ai vaho. E whai o le ami a pua ai vaho, ai o le fita a povi ai vaho. O lava I solfanua. O lato whaaleanga. I le malosi. O le afu toto o le afu malingi. O so se whai whato anga o Samoa. Lea o tari I tūlanga e pe o na taunu whai ai. Ina ia whapena. O na mori ta iatu. Whana I totono o le tātu. Ina ia whataunu ina I le mana onga. O le au whai whato anga a Samoa. Pea I le lima I le wha, kampani o lo whapena o na rātou au I nātu. Whana I pe o na iei ta pisa Tuilaepa. Ai sea Tuilaepa. Ai sea lava Tuilaepa ua ia ta pisa ai. Wha leo I nai, lo nātu ngalunga, ma lona popole, o lona Fefe. Ua ia ta uai tūlanga mai ia whapea mai, Samoai, sa whaile amia la Laauli, bona usau. Lea walai on whawhisiri pari, I le sunga Laauli al mali ko sole. E whai ari se ami aru ainga. O whai se ami aru ainga. E whaat ata la whonga. Ai o se whawhisiri e ao o na maua I ai, se maram na maanga, o le tāpua inga sa mō potpoto. E ao ona tari I ai, te sunga le Laauli le mali toa. Le anga ua wha leo e Tuilaepa. No na atu nganunga. Sa moe manu tāpua I whawhongwhonga. A whaisa e tau muli I tele o tūlanga, o le awatu ma le au mai o whonutanga o le pai inga suma leona. E lei titi tūlanga sa whapena on whe opua I ai. Tuilaepa o vea mparimia, ai mai se fo I le sunga le Laauli le mali toa. Tau tino ai le Laauli le mali toa I tonu no to fono o Samoa, ma whape atu I a Tuilaepa. Sorry. O lo tari tonu ina o oi, ua le ai. My trust is God. Tuilaepa, ana le ai le pui ngā Laauli. O pui, ele mwhai on whaangaloina e papai. Na pui lea. Ai se atu Tuilaepa ua ia wha leo, ma wha lau I loa I ona langona. O la Laauli mo na uso sa whai I latu api. Ngau kilo I e Tuilaepa. Na mori mawina e Tuilaepa I ona mata. Tua inga e pei ona e whaafonga ma o whaalongo I e Samoa. Mafuanga le o le whaafsiri o le tāpora. Ina ia maua I eile tonu, maleani o tonu, o le sao ma le saonga. Ai ua manino tūlanga e pei ona mori tai mai.
e lana fionga, i le teitei fono o le whātua i le atua Samoa utas. Le a fionga i minsta, o whātu anga me whainga whaibal tā ngu Samoa. Le aunga o aute ma le whaamoe moe, nā lai, na toi whaatino le laisene. Le laisene sai lalo o lona suafa o tui nātu, e tau aveina e lona atari. Se i tali le mana onga, o le au whai whātu anga, o le tātu, se i whaalalo ai, manu whaalafua, ona, ua taa whaasawai. Pua ai vau, pua anifo. O poki, o solfanua, ka Fefe, ke ua mangua e ai masikoloko kaita. Ioi, i tūlanga, ua whapena o nei ai, ia lau whanua ma lau ele o le tātu. Talo whai, i le pa ia ma le mamalu o le au ngālu. Le au tau tua. I lātou e iele i oenga ma le taitonunga i o lātou loto mo lātou whata. O le ele o lo i aile manuia o Samoa. O le ele o lo i aile lumanai o alo mawhana. O le ele o lo i ai, le lumanai o le ngaruang pa ia le atua. Ai ua whaata ma ia. E nei manu whaalafua. E ao o na whaalafua. O le aunga o leo au te pei o na whafonga ai. E pa ia mane mamalu o Samoa. Ua tu sao ai se finingalo o lana fionga. Ile Laauli ale maletoa. Ai sia Tuilaepa e sanga pisa i nei. Ai sia Tuilaepa na ele whaatonu ina il komisina o leo i tūlanga o whana sauina. Ale pa ia mane mamalu o Samoa koe lai senge le leima koe whaafoe. A fio atu le pa ia o Samoa. I whanga nanga o sfulua e la vea no pari nei kampa ua ele pola. Na au tau nuu i whanua, sau ma le whaasara launga, au te ustai. Na iele o enga ma le tantununga, tu atu. Na momori ai ma le tau sanga, ai sau le whaatununga, e le ma whai on toi laisene. Ona, wa lewa kau sanga ele o laisene inga au wani o pari. Na ustai. Ora me o kupu lau ele o pari. Wa whai le ami e pua ai whau. Ioi, ua whai le ami e povi ai wao. Ua whai le ami e sol whangua ai wao. Ua o lava i mangu mai lua. Ioi, kai lua vai, ua whai ami o miangi. E mana au mia. E se furu lua ua maasani ei le atu. Male pultasi. Le wha moe moe leo le fionga le Laauli ale maritu. Ai sia Tuilaepa. Na ele wha tonu ina ai le komisina o leo. Sai ai, ua tōna i atu. Ao mai, toe lai seneliri, ma toe whaafo. A wae ao ngā. A whai o le atu ngarunga, o le sunga i atu i lai paipi o na i e tā ua. E a awhi ai, leo le tātu, i whanga Laauli, ma lona hatari. Oka e. E mata utia. E mata utia ala o le tia apo. E matautia le tau mwhaipea o Tuilaepa i ona langona mo manatu e whaaolo a tawaina. Malu o le tātu. I tūlanga e pei ona i a tā uai. E a awhi ai le soifua. O leo o Samoa. Tā ua e Tuilaepa le tūlanga o le awha pēnā ona toe tele. I lātou te whātino ina le toina o le maluanga. Wawhai dela iei au pēnā. E fōringa mai i le whaalongolongo o pāri i le tampa ua ai le polango Samoa. E malama lama le Tuilaepa i mea ua. Holo o iai se atunga lunga o Tuilaepa. Ona e malama lama le Tuilaepa. I tūlanga e pei ona iai antua inga. Ua morita iai sona finungalo i lana fionga le tamaita i pālimia. Ai maise o le minsta, o leo, ma whare pui o le tātu, komisina o leo. Whalea o ngaina.
e laisene, e patino i le sunga i Laauli al mali toa malonata. I le awa o te tele, i le tilo le tau muli i le avatu ma le au mai e pari i le tampo ua ai le polango Samoa. E ao na tātou whesilingi ai le whamaori. E ao na tātou whesilingi ai le Hamilton. O la ngona ua tu alanga ai le sa avea na pāmia o le tātou i le luas fultolu dusanga. E matautia. E matautia sa moa le atu pele. Le ano noa i o au penga. O lo ta ape tu tonu o lo tātu. E leo ni au penga e whātanga ina. O na tau nuu ma whaulu wharaina. I tu tonu o Samoa. E au na tātou whisiringia. Le ami o tonu o Tuilaepa. E au na mamau. Le tangai a Samoa. Le tilo a Samoa. E tau muri a papari i tampo ua ai le polako. Po oa ni mea o whaalafi me. Sa tapisa, la ngona o le atu. Ina o manatu Tuilaepa ma le whainga malo. Whaua e lea malai walele. Whai malai walele i tia vea. Lea ua ai vau. Whatua e le wafu ma le wafu. E o lava i fuufuanga. Ina i whaatino. Le wafu i vaiusu. O le alta pisa le atu. O ala ngona o le atu. Ai tu atu o nā mea uma a o whaia i Tuilaepa, male he ropi pia o tūlai mai le malusi anga ma le paua Samoa. O le ale upu o Tuilaepa na whai soos Samoa. O soos e Samoa, e whalawe lawe, i ona ele maona whanua, ai ua manatu le whainga malo. E whaatino ai ngā luenga le malo. Kanga loka mai, kongi kang malala. Loka mai, kongi kang malala. O le winga leo le whaamtalanga pali i lau mai tau mai Samoa. E ao, o na mamao le tangai a Samoa. E ai se misi te rio, o whaalafi e Tuilaepa. A e fua i tūlanga e pei ona tūlai mai Tuilaepa, le marisi anga o le upu, o le tala. Ona sai a te ia, le paua Samoa. Tu sawa ia le upu o le malo mai pa. O ai lava le toi ina, le lo matua, le Samoa. O e mapari i le talano atu, e whaalavi lavi. I fuafuang whai ala malo e a fiai o ele mō tā whanua. Loka mai a, kongi kaunga. O la ngona o se taitai. Ua lava tā pena e iei langa api. E iei langa fika. Ua tā pena i tūlanga uma. E manutia ai. Lona puipuinga. Mai le fili. O lo lama i ola. Ai wha mea au tu o lau ma pari i tampo ua ai le polang o le tau lua le nei Samoa. Se lau sunga le Laauli al mali koha. O whai ri se ami alo ai. Wha mole po whai se ami alo ai. O whai se ami o e ma uso maua. Pau tū whanga. Ua Fefe Tuilaepa. Ua pala ai Tuilaepa. O le mafu anga lea ua whailo ai, le atu ngalunga o Tuilaepa. Ona o tūlanga e pei ona e tau mu whai ai lau sunga. I le Laauli ale mai e toa. E fō ia le whawhitauri. I nuu mafioanga. I le tele, ma le whaatupula ina. O pua ai vau. O povi ai vau. So le whanua ai vau. O lato so sofa. Ma whaata ma ia, le afu toto ma le afu malingi o tātou tangata.
Oe o lo whapena o na whaile whaiva. O le ngalua whanua i tonu o le tātu. A o lea ua popole ai Tuilaepa. Ua Fefe ai Tuilaepa. Mo lau sunga Tuilaepa sai lele mali lengo. A whaiwe e tu alanga i tau fia le sunga le Laauli le mali e toa malona atari i tūlanga e pe on whaul whali na tuai. Nei au penga po whanga. Tu lau whafonga Samoa. E au ngā i le pa ia mane mamalu o Samoa. E leo ai whātoanga. I lo lātou malos. Ua ta fili saunga ai le fili o manu o le bao. A whaiwe manatu e whaasāwhana. Whaasā mangaifi. O ko ki kiro. Ia, e de kaulang koe wakung mangaifi. Tulo, a wal koe wakung sape. Ia, a uma mea mama ai kol pātu lau whafonga Samoa. O oso. O so se mea mai. Tuilaepa. Au e manatu e whaasa au penga. E ao ngā i le pui puinga. Ma lama i tūlanga o manu o whaaleanga ina. Lau ele o le tātu. Tu alanga. Whaasa loa ma sapero. Naifi. Ma so se mea lava. E a fi ai le soifua o tātu. Ai au e te pupore. O loo i ai le tofa. Le moe ma le whaututanga. I lana fionga le tamaitai pālipia. Le minsta. O leo ma whare pui lana fionga le komisina o leo. E malama i ala o tu la fono. Pe ona tau mwhai ai. Le Laauli le mali atua. O ia o le minsta o whātoanga. Ma whainga whaiva o tātu. Se itali le tangisa. Samoa poto. Se whātino. Ma whātili ai maise se itali atu. I le launga whātau pou. Ale tu malo le whanga mwhareasela. Na tu alangai le lātou whaipule. I le āmatanga i tono le mauta whono o Samoa. Alo whangia. Ua makua whaaleangai. Mea tuto ma whaatoanga lo i tu malo. Ongo le malosi. O pua nifo ma pua aipau. Ia ai meisifo. O povi aipau. Ma povi. Ma solfanua aipau. Lau sunga le Laauli le mali toa. Tari mai. Ua whaise ami alo uai. Ole tāpor kalame le nasa moai le watu pele. Nama natuai papari i tampo ua ai le polango a. Tosol ta fala i nei tai awi. Bori ta iatu se motu ngā awha i au tāwhatafa. Awa lava lau tāpua i whafonga ma lau sila mai moa le tāpor kalame. Olo i ai le tāua. Olo i ai le whi au moia. Whamanuia le tua o sāpota. I lau tāpua i whafonga sāpua. Mai lava i maungo tele se o lava i se pito i titi o lau tinifu. Pai e lau whaingano tofi e le atua e i eri whamanuianga le tumau. Ta whainga malo mo on taitai, whamanuia le atua o sāpota. E le au ai ngai o papari i e le whangaloina o tō. I loto wang le lei o tō o au tō mai i tā polkalame, ai mai se fo i o tūlanga. Ua mai tawina e papari i loto ua lofa, le moni o tō whatu. Loto tali manao. Tūlanga e pei ona iai le subscribe pēr. Olo o tō pa ia malo o tō ma. Ia i tā polkalame i lunga. O ngaru ea, e ai mai se foi. O le nei ala ata, le YouTube, e pei ona tau tua tuai. Pali i le nei, le au na whatu pa. Whamanuia le tua i ate oe Samoa, ka whiroa i se aso latu mai. O la au tō au nei mai tonu au kilani. Le ai o wholau. Pali i, whio i waa. Tau la mori ua. Tampo ua ai le polango. Soifua, mai manuia oe Samoa.